ingdeng 77 an nanglelo. Lasi laso along neliphansi manpeng aluhi sarpo asonsi neliphan nanghangponlo. Lasi pini ilitum ingsamjin pensi talonponlo. Karbi Anglong huri bohong avepin pen, kebon avepin pensi, kebon kangkir avepin pensi pini talonponlo ingsamjin pensi. Lapen neli pangdakponlo. Rat aphan birta isi kijume abang ilitum MP alangli alam penta ningjedunlo, Hemprek aputhak ke. Alam det kali, alang a-bill ta, private bill ta place lo, lapen laso aputhak 200 sose a-bill angbong pen non kachingvaiji aphan President of India lapen Speaker lapen Honorable Prime Minister, Chief Minister lapen Honorable Home Minister atum hukum pilo. Lasi Karbi Anglong arat hoi pen neli Amarsing Tisso MP akai aphan ning aklong pen chorolo, lason alangli ajil dingklui pen ilitum Hemprek kehang laso kapachunji aphan Parliament along laso bill kevan apot.